ṣe rí ewé tó wà níwájú mi yìí, ewé yìí ó ní à ń pè ní ewé àjẹ́òbàlé. Ewé àjẹ́òbàlé, gbogbo wa náà la mọ ewé àjẹ́òbàlé yìí. ṣe rí bí èèyàn bá lè máa ṣe kínní ní ẹ̀ẹ̀kan lọ́sẹ̀, ó dáa gan ní ẹ̀ẹ̀kan lọ́sẹ̀. ṣe tá a bá mú ewé àjẹ́òbàlé yìí ká wá ẹyin adìẹ ìbílẹ̀ tàbí ẹyin àgíríkì mẹ́ta, ẹ jẹ́ ká lọ ewé àjẹ́òbàlé yìí pẹ̀lú ata àjọsì iyekíye tàbí yèrè iyekíye. Ẹ wá jẹ́ kí a pò pọ̀ mọ́ ewé àjẹ́òbàlé yìí iyekíye tá a bá lè lò. Ẹ jẹ́ ká fọ ẹyin àgíríkì mẹ́ta ká fọ sínú ẹ̀ ká pò pọ̀, ká wá sè é ní omi gbóná, ká da ìyẹn sínú nylon funfun kan, ká dì í ká wá sè é lómi gbóná. Tá a bá ti sè é tó bá ti jiná dáadáa, ẹ jẹ́ ká yọ́. Tá a bá ti yọ́, ẹ jẹ́ kó tutù díẹ̀ ká jẹ. Lágbára Ọlọ́run, iṣẹ́ àánú tó dájú ni. Ayé ò ní kọ̀ dí àmì ránṣẹ́ sí gbogbo wa, kò jù bẹ́ẹ̀ lọ.